Timor-Leste lakon nia rekursu di'ak ida iha área justisa, Prokuradór Hipólito Exposto Santa. Prokuradór Hipólito Exposto Santa moris iha Ponilala, suku Omboe, postu administrativu Ermera, munisípiu Ermera, iha loron 13 fulan Agostu tinan 1964. Matebian nu'udar oan ikun husi maun-alin na'in 11, mane neen, feto lima. Ami-nia aman durante ne'e moras iha tinan barak nia laran. Maibé ami iha tinan kotuk, ami-nia foin hatete mai ami no deteta moras próstata. Ne'ebé durante ne'e halo tratamentu duni iha ospitál boot, maibé to'o la konsege. Moras komplikadu, maibé bá lori ba iha ospitál, hetan moras deteta ho próstata. No nia hakotu iis ho moras komplikadu loos, ne'ebé hakotu iis ho moras paru-paru, ho dada iis la di'ak. La konsege lori ba liur ida. Iha de'it Hospital Nasionál be Guido Valadares. Nia moras, nia kontinua nafatin halo servisu, maibé iha tinan kotuk ne'e mak hanesan grave uitoan ona, ne'ebé nia iha uma, maibé nafatin ho kontaktu husi ninia kolega sira iha ministériu, nafatin halo servisu. Sin, sira horisehik toka kedas iha fatin. Pai, ami-nia aman hakotu iis, sira toka kedas iha fatin, no ajuda ami família kedas. Antes ne'e nia iha Prokuradoria Jerál to'o nia hakotu iis. Tuir ami família nia desizaun, sei lori ami-nia aman ba eternu iha nia moris fatin Ermera. Matebian remata nia estudu iha Eskola Primária Portugés kuarta klase, iha Eskola Canto Regente iha Dili, tinan 1970 to'o tinan 1975. Kontinua nia estudu iha Eskola Pré-Sekundária Paulo VI Dili, iha tinan 1979 to'o tinan 1981, no kontinua estudu iha nivel sekundáriu SMA Públiku Dili, no remata iha tinan 1985. Iha tinan 1987 to'o tinan 1993, hasai nia diploma iha Universidade Kristen Satya Wacana Salatiga, Jawa Sentral, Indonézia, iha Fakuldade Direitu. Sai funsionáriu públiku iha Ambon, Indonézia, to'o tinan 1999, no iha tinan 2000, asume knaar nu'udar defensór públiku no advogadu iha ONG Liberta to'o tinan 2006. Tinan 2008 sai nu'udar prokuradór estajiáriu iha Prokuradoria Distritál Dili, no iha tinan 2009 sai nu'udar Prokuradór Repúblika Distritál Oekusi, husi fulan Abríl to'o Juñu 2010. Iha fulan Jullu 2010, Naktuban Hipólito asume knaar nu'udar Prokuradór Repúblika Distritu Dili to'o ohin loron. Hipólito hakotu iis ho tinan 59 iha Hospital Nasionál Guido Valadares iha loron 12 Fevereiru 2024, tanba moras komplikadu. Ekipa kobertura, GMN.